Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Dos maray na udto sa Inugabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Martes, Hunyo 9, 2026. Ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Franklin Drilon na makiaram si PBBM sa Senado pighuhurunan sigun kay Yusek Claire Castro. Bareta sa ibang nasyon, planong Ultimate Fighting Championship or UFC event sa White House gustong pugulan kan US Federal Judge sa Washington. Sa lado ng sports, Queen's Trophy isusunod ni Pinay tennis star Alex Ayala matapos magkampiyon sa Birmingham Open. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ipinagpangapudan ni Albay 2nd District Representative Caloy Andres Loria na dapat maging apolitical sa mga development sa probinsya ni Albay. Sa sayang mensahe sa pagbubukas kan bugtong Pawa Bridge kasuudma, sinabi kan opisyal na pinapasalamatan niya ang dating kongresista na si Joey Salceda pati na ang Ako Bicol Party List sa pag-inisyar ka nasabing proyekto na napapakinabangan na kan publiko sa presente. Dagdag pa niya na sa pakikipaghuron kay Albay Governor Noel Rosal sa iyang sinabi na stop everything. Let us make Albay great again sa pagtataong doon na kaipuhan na magtarabangan para sa pag-asenso kan bilog na probinsya ni Albay. Ipighagad ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa publiko na atamanon ang bagong bukas na bugtong Pawa Bridge sa paagi hindi ipagtapok ng basura sa Yawa River, partikular na kan mga maaragi digdi. Sa sayang mensahe kasudma, ipigduon kang alkalde na dakulang bagay ang pagbubukas kang nasabing tulay na masirbing alternatibong agihan kan mga motorista hali sa Premier Distrito kang Albay as in Northern Barangay kang Legazpi City, pasiring sa sentro kang syudad vice versa. Sinabi man ni Ismail na balo naman ang kalidad kang nasabing istruktura matapos na daing manutara na danyo sa ang proyekto matapos ang namatean na 5.4 magnitude na linog kang nakaaging semana. Padagos ang pinagigibong community-based evaluation drills kan Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO. Sigun kay CDRRMO Chief Jel Molato, bilang preparasyon ini sa makusog na linog matapos napagyugyog na namatean sa lugar kanakaaging semana. Dagdag pa ni Molato na supisyente ang mga temporary shelters kan Tabaco City kung kakaipuhanon ang paramihan trust na tereniran kan mga residente oras may kalamidad sa syudad. Apera kay ini fully equipped o aramba kan mga opisyales di barangay asin kan sa indang mga residente ang mga dapat nagibuhon in kaso ipagtaong direktiba ang pag-ebakwar dahilan kan patakot kan tsunami. Ginibo kasuhapon ang koordinasyon o coordinating meeting sa pag-ultanan kang NAVFORSOL, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR asin lokal na gobyerno kan Makakay Albay para sa preparasyon kan joint assessment and site validation para sa proposed artificial reef project sa Bakakay. Sigun kay Bakakay Mayor Nuki Bombales, maawot ka nasabing inisyatibo na makatabang sa rehabilitation kan marine ecosystems sa paagi kang pag-deploy ng artificial reef structures na masuporta sa coral recruitment, biodiversity asin pangkabuhayan kan mga komunidad sa mga baybayon. Dagdag pa ni Bombales sa paagi man kang nasabing koordinasyon, mas naibubusol paninda ang sustainableng pag-ataman kan mga kadagatan, pati na ang likas na yaman na makikipagtabangan kan mga masunod na henerasyon.
304,000 pesos kantidad nin ilegal na droga ana kumpiskar kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa tulong drug personalities sa operasyon na ginibo kan nakaaging aldaw sa Purok 2 Barangay Binatagan, Ligao City, Albay. Sa impormasyon na midbid ang mga suspects na sina alias Dex, 58 anyos, na residente kan Barangay Binatagan, Ligao City, alias Ray, 47 anyos, asin alias Jogs, 36 anyos, na parehong mga residentes kan Barangay Kalsada, Uwas, Albay. Nakumpiskar sa nasabing operasyon ang nasa 30 gramos nin pinagtutubudang shabu kaibahan ang maniba-ibang drug paraphernalias, buy bust money, mga cellphones asin iba pang mga non-drug evidence. Sa presente, pinagpipreparar na kan mga autoridad ang mga kasong isasangat sa mga suspects, partikular na ang pagbayolar kan Sections 5, 6, 7, 11, and 12, Article 2 kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Matrayumpo ang ginibong Child Development Workers Week Convention na pinapanginutan kan Provincial Social Welfare and Development Office kang Gobyerno Probinsyal kan Albay. Nasa 850 ang mga nag-atendir na child development workers, mga paratukdo asin teacher aides hali sa malainlain na probinsya kan rehiyon. Tampok sa aktibidad ang temang mga child development workers, haligi ng maagang edukasyon, gabay sa matatag na kinabukasan ng kabataan. Pigmidbid ang kontribusyon kan mga child development workers bilang katuwang kang gobyerno sa pagsulong kan early childhood care and education sa probinsya kan Albay. Naging matrayumpuman ang ginibong bendisyon asin inaugurasyon kan Bugtong Pawa Bridge kung saan ini ang magiging alternatibong rota na makonektar sa Premier Distrito kan Albay sa Legazpi City asin Daraga, mantang makakatabang ini para mabawasan ang gubot na bulos kan trapiko, siring man mabawasan ang oras nin biyahe pasiring sa sentro kan syudad asin kataraning na banwaan. Presente sa aktibidad sina DPWH Regional Director Kadafi Tanggol, DPWH OIC Assistant Regional Director Ferdinand Dalio, DPWH 2nd District Engineer Jose Angelo Karagdag, Congressman Kaloy Loria, Vice Mayor Luis Gutierrez, asin Alkalde Hisham Ismail kan Legazpi City. Ipinahayag ni Annalyn Sumanga, ang representante ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., ang mensahe ning pasasalamat asin paglaong kang opisyal sa ginibong inaugurasyon kang Pawa Bugtong Bridge. Sa nasabing mensahe, tinawan doon na kang bagong tulay, bako sa na inigibo sa bakal asin semento, kundi sarong simbolo ning pag-utob kan promisa kang gobyerno na irani ang serbisyo sa mga namamanwaan. Piglalauman na dakula na maitatabang kaini sa pagpapagian kan trapiko, pagpapadali kan transportasyon asin pagbubukas kang mas dakol na oportunidad sa importasyon asin turismo sa syudad. Pinagkakarkulong nasa 250 kilos nin marine litter o 32 na sako nin basura ang nakolekta kan mga partisipantes sa ginibong coastal cleanup sa Barangay Rawis, Legazpi City na pinamayuhan kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol. Sigun sa ahensya, ginibo ang aktibidad may koneksyon sa selebrasyon kan World Oceans Day na pinagpartisiparan kan maniba-ibang mga ahensya di gobyerno, mga opisyales kan lokal na gobyerno asin barangay asin iba pa. Apera kan paglinig kan baybayon, ginibo man ang Crown of Thorns, Sea Star na mga natural coral reef predators na nakakaon nin coral polyps. Sigun sa DENR Bicol, kaipuhan ining halion dahilan takun dakul ang bilang posible ining magkausa nin danyo sa coral reef ecosystems na nakakabawas nin live coral cover asin nakakaapektar sa habitat kan man iba-ibang marine organisms. Mientras tanto, basado sa ginibong waste characterization kan mga nakolekta na basura, nangenot ang upos kan sigarilyo bilang pinakadakul na basura. Sinundan ini kan plastic sachets asin tubes na pinagagamit kan mga produkto aron kan detergent, shampoo asin toothpaste. Mantang ikatulo naman ang iba pang plastic bags.
Pinuna na kan lokal na gobyerno kang Santo Domingo Albay ang pagdistribuir ng libreng school supplies para sa mga estudyante sa munisipyo na may kabilugan na pondo na 2.5 million pesos. Sa sarong pahayag, sinabi ni Mayor Bong Banda na sakop kang programa ang mga estudyante hali sa kindergarten, grades 1 sagkod grade 6, special needs education as in senior high school. Ini may katuyuhan na magtaon direktang suporta sa mga estudyante as in mapagaan ang gastos kan mga magurang sa pagpuon kan klase. Mabalik po ang Bareta alas 12 pagkatapos nin magkapirang pagirumdum. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinairarom sa heightened alert kan Philippine National Police o PNP ang gabos na personahin ninda sa Mindanao matapos ang magnitude 7.8 na linog sa Sarangani, Kasuudma. Ini para makapagtaon nin tabang ang PNP sa evacuation, seguridad kan mga kritikal na infrastruktura asin relief operations sa mga apektadong lugar sa Mindanao. Dagdag pa digdi padagos man na nakikipagkoordinar ang pulisya sa Office of Civil Defense o OCD, National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMO
DRRMC asin mga lokal na gobyerno para masiguro ang makusog na koordinasyon asin tulos na pagresponde sa mga nangangaipo sa Mindanao. Mientras na hinagad man kan PNP ang publiko na sunodon ang evacuation instructions asin inuton ang kaligtasan mantang padagos na pigmomonitor ang sitwasyon asin ienot ang kaligtasan mantang padagos na pigmomonitor ang sitwasyon sa Mindanao. Nag-deploy na ang Department of Education or DepEd nin mga engineer sa mga rehiyon na naapektaran kan makusog na linog sa Mindanao. Partikular na pig-uugid ngunyan kang DepEd ang school facility sa DepEd Regional Office 12. Nagpapadara naman ang DepEd ng structural engineers hali sa Central Office para magtabang sa pagkondukta ng damage assessment asin para alalayan ang regional team sa ground. Siniguro man ni Education Secretary Sonny Angara na nakatutok sinda sa sitwasyon asin naglilibot siya sa mga eskwelahan sa Mindanao na naapektaran kan makusog na linog. Bukasan Malacanang sa suwestyon ni dating Senate President Franklin Drilon na makiaram o mag-intervene na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. tanganing matapos na ang padagos na tensyon sa Senado. Sigun kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro na pigre-respeto kan Presidente ang rekomendasyon ni Drilon alagad nagwalat nin bukas na kahaputan may kinaaraman sa kooperasyon kanibang senador na imbuelto sa ribok. Hapot man ni Castro kung matugot man sa nasabing suwestyon si Senador Alan Peter Cayetano. Piguhuroronan pa sa palasyo kung mapaapod nin special session o personal na titipunon kan Presidente ang mga senador tanganing dagos nang marisolberan ang tensyon sa upper chamber. Sinabi ni Castro na piglalaoman na mapaluwas at 9 pinal na report asin mga kadagdagan na detalye ang palasyo sa oras na matapos ang formal na diskusyon may kinaaraman sa kung anong partikular na aksyon ang gigibuhon kan Presidente para masimbagan ang issue entry kan mga senador. Tulos nang ipinag-orden ni Public Works and Highways or DPWH Secretary Vince Dizon sa mga tauhan kaini na inspeksyonon ang mga naraot na tinampo asin tulay dahilan kang nangyaring maximum 7.8 na linog sa nagkapirang parte kan Mindanao. Sigun kay Dizon, gusto nindang masiguro na day maatraso ang paghatod ning tabang sa gabos na lugar na naapektaran kang makusog na linog kung sain ang nagkapirang tulay na paramientras na isinerado iyon na ang binukasan matapos ang nagkapirang pag-uugid. Kaibanan man sa ipinag-orden ni Dizon ang pag-mobilize kang gabos na heavy equipment kan Department of Works or Department of Public Works and Highways or DPWH sa lugar para makatabang sa paglinig kan mga debris sa mga nagrampahog na edipisyo sa syudad. Enot ng ipinahayag kan DPWH na maabot sa 1 billion pesos ang danyos sa General Santos City matapos sa nasabing linog. Katakod kaini padagos ang koordinasyon kang DPWH sa mga lokal na gobyerno para aramon ang kritikal na edipisyo. Inita nga ning makagibo nin damage assessment asin siguraduhon ang kaligtasan kang infrastruktura sa taho kang posibleng aftershocks. Naibalik na ang nagkapirang parte kan supply nin kuryente sa mga lugar na naapektaran kan magnitude 7.8 na linog na tuminama sa Sarangani asin mga kataning na probinsya kasuudma. Sigun sa Department of Energy o DOE, nabalik na haros ang supply nin kuryente sa kadaklan kan mga lugar na nawaran nin kuryente matapos ang makusog na linog. Sa inisyal na assessment, 4 na power plant, 2 transmission lines, 4 na pribadong power utilities asin 8 electric cooperatives ang naapektaran kan makusog na linog. Alagad sa pinakahuring report, 2 sa mga power plants ang napakaray na asin partial na pagbuelto kan transmission services. Apera digdi nakapagtaon naman nin serbisyo ang 4 na private distribution utilities asin 7 electric cooperatives. Siring man mantinido pa man giraray na daing kuryente ang mga lugar na sakop kan South Cotabato 2 Electric Cooperative Incorporated na sa ngunyan nakakamati nin total blackout. Sigun kay Energy Secretary Sharon Garin na maabot sa 864,000 na kaharungan ana apektaran kan pagkawara nin kuryente sa nagkapirang parte kan probinsya kan Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat, Davao Region asin mga kataraning na lugar. Siniguro kan Malacanang na daig kukulangon ang tabang asin pondo
kan mga residentes na naapektaran kang magnitude 7.8 na linog sa Mindanao. Sigun kay Palace Press Claire Castro, may magkakanigo na pondo ang gobyerno kasabay ang Quick Response Fund para sa tulos na pangangaipuhan kang mga naapektaran na komunidad. Pwedeng gamiton ang pondo para sa pagdistribuir ng relief goods, pagpapatindog ng evacuation centers, search and rescue operations as in emergency medical assistance. Sinabi ni Castro na sinugo na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya kang gobyerno na siguraduhon ang marikas asin marhay na paghatod nin tabang sa mga biktima mantang pigtututukan kan presidente ang sitwasyon sa Mindanao. Barata sa ibang nasyon, gustong pugulan kan US Federal Judge sa Washington ang planong Ultimate Fighting Championship o UFC event sa White House na inorganisar ni US President Donald Trump na nakatalaan sa masunod na semana. Kaibahan man sa pighahagad na ipapundo ang pagtindog nin sarong dakulang metal arena structure na pigaapod na Daklo sa South Lawn kan White House. Sigun sa reklamo na isinangat kan Sabado, pighahagad kan duwang residente sa Washington na magluwas nin temporary restraining order ang korte para mapugulan ang event na inapod na UFC Freedom 250. Nakatalaan sa naining gibuhon sa Hunyo 14 kasabay kan ika-80 na kumplianyo ni Trump. Napag-araman na mangyayari ang laban sa laog nin sarong 92 foot tall octagon-shaped cage mantang ang weigh-in gigibuhon sa Lincoln Memorial. Kinwestiyon kan mga nagsaangat nin kaso ang paggamit kan mga pampublikong lugar arog kan White House South Lawn asin Lincoln Memorial para sa sarong pribadong sporting event. Sigun sa inda, suhay ini sa mga patakaran asin kaipuan nin permiso kan Kongreso ang pagtindog nin dakulang istruktura sa lugar. Tulos man na nagsimbag ang White House asin inapod ang kaso na obstructionist, baseless asin dilatory lawsuit. Asin ipinag-insistir na ang event kapareho sana kan ibang mga opisyal na aktibidad na pigigibo sa White House grounds asin National Mall. Sa Bareta Niato, sa lado ng sports, nakatalaan ng sumalang sa main draw kang Queen's Club Championships sa London. Lalabanan ni Ayala si Chinese qualifiers in 2 times double Grand Slam champion Zhang Shuai dyan na alas 5 ng hapon sa first round sa nasabing torneo na magtatampok sa pagkawat sa giraray ni tennis icon Serena Williams matapos ang 4 na taong pagkawara sa eksena. Mientras ang kada tropeyong pigi-itaas ni Ayala, pigigibo niyang inspirasyon para lalong pagpakarayon ang sa iyang kawat. Nag-itaas man ang WTA ranking ni Ayala sa number 33 gikan sa number 37 ranked player. Breakthrough! Naimbento kan sarong mekaniko sa Masbate ang jeep na kayang magbiyahe sa tubig. Ang mekaniko si Marlon Villanueva hinali ang transmission asin iba pang piyesa kan lumang jeep tangani mapalitan nin mga parte na kayang maglataw sa tubig. Ang jeep kinaganan man nin pampalataw sa erarom na pinagagamit man sa mga pump boats. Sa Facebook reel kan sarong content creator na si Seth TV, mahihiling ang pag-test drive kan jeep na binahe sa dagat kan Isabel, Leyte. Binulok man muna ang jeep sa San Joaquin, Palo, Leyte bago inidagos na inilansar sa mas hararom na tubig sa Isabela kung sain napatunayan ang kakayanan kaining maglataw asin mag-isad sa dagat. Sigun kay Villanueva, babaluon man nindang maibalyo ang jeep sa Camotes Island kung maging marhay na ang panahon. Istorya na iiba! Ang special story, patunay na daing katapusan ang kaugmahan. Ano man na edad, matapos masungkit kang 99 years old na lola ang Guinness World Record bilang oldest person to crowd surf. Nakiride sa tao kang concert crowd si Pauline Cana na mas bidbid sa internet bilang gangster granny. Ang crowd surfing ang sarong aktibidad sa mga concert kung sa pigbubuhat asin pigpapasa-pasa kan mga audience ang sarong persona sa ibabaw kang sa indang mga kamot mantang nag-aandar ini sa ibabaw. Nangyari ang trayumpo kang nakaaging bulan sa concert kang country rock musician na si Brantley Gilbert sa Texas. Sa tabang kang sa iyang apo na si Ross Smith,
Binuhat si Pauline kan mga audience mantang nakahigda sa sarong stretcher, pasiring sa hampang kang entablado, mantang nagkukuraho ang mga ini ning granny. Alagad kang enot, nakakapot ining marhay sa gilid kang stretcher. Kaulunan maugma, kaining pinagkaway-kaway kang sa iyang mga kamot mantang nakaulok. Sikat ang maglola sa social media kung saan igwasinda ning haros. 25 million followers sa TikTok as in 4 million sa Instagram dahil kang sa indang mga skits. Hunya na aldaw Hunyo 9 taon 1904 ang Filipino general na si Artemio Vivora Ricarte ang inakusaran nin illegal na possession nin firearms, conspiracy, rebellion asin insurrection laban sa mga Amerikano. Si Ricarte ang midbid bilang father of the Philippine Army kung saan siya ang naging Chief of Operations kan Puwersa kan Pilipinas kan Philippine-American War na nagpuon kan taon 1899. Naarestar si Ricarte sa Manila kan taon 1900 asin idiniport sa Guam kaibahan ang mga lideres kan insureksyon. Si General Ricarte kaibahan si Apolinario Mabini asin iba pa ang natugutan na mag-uli kan taon 1903 kung saan si Mabini nagpromisa nin katapatan sa Amerikano alagad ay nagtugot si Ricarte kung kaya day siya tinugutan na makatungtong sa Pilipinas asin idinara sa Hong Kong. Matapos kaini pasikreto siyang nagbalik sa nasyon asin pinamayuhan ang revolusyon sa Rizal Province. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara Mileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran man po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez asin kaibot po ang mga OGTs from Sorsogon State University, Dexter Amador, Joven Ingalla, Carmel Hervera asin Roland Patula. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Thank you. Happy lunchtime. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. School days are back with Metro Supermarket. Back to school ready, set, save deal.